Ali Ala joŋ sale, a maŋ naa la donnoolu kaaɲaŋ. Ndoolu ye a loŋ ne de, ndoolu maŋ a loŋ, Sumakunda Bamba. Duniyaa mu sumaŋ ti, Ali Ala jonnoolu mansa, mansaya jonnoolu dale, barata jonnoolu donna. Sumakunda Bamba. Ali Ala jonnoolu la, a maŋ naa la jonnoolu kaaɲaŋ. I ye Ali maŋ miira duniyaa la, mansoo te joŋolu kanna. Why do we say the only name that matters in real estate? Well, let's see. For over a decade, we have changed the approach to property ownership. Not only do we provide you with the most ideal and prime properties in the Gambia, Senegal, and now Ghana, but guide you in the process, making sure that your property decisions matter, showing you where your investment will yield the best in any development project we offer. Property values continue to rise every day, and every day, Global Properties remains by your side to guide you with property solutions that fit and cater to your lifestyle. Global Properties remains the elite and most consistent, making it the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com and take the first step towards owning a property in the Gambia. Global Properties, innovative property solutions. TK German Gambia Solar Enterprise. TK German Gambia Solar Enterprise, baadiŋolu, i be ali daamiŋ, wo le mu Sukuta saatee ti, Sinema aniŋ Jaamenba teema. Ɲinnu duŋ, feŋ wo feŋ niŋ wo le mu sola jooraŋolu ti, ɲiŋ kamma la ka kuraŋo mala ali ye aniŋ solar energy la, i ye a bee le soto. Kabiriŋ charge controllers olu baŋ, fo solar panel olu, fo battery olu, aniŋ inverter la, aniŋ kuu koteŋolu, i ye a bee le soto a la. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be office dookuwo la, ali feeroolu ke, ali ye backup olu soto. Ɲiŋ kamma la niŋ kuraŋo taata, i si a je ko ali la jooraŋolu, wolu te tiɲaa la. Baadiŋolu, i maŋ naa daŋ wo la, TK German Gambia Solar Enterprise, i continueta ka jiikuwo fanaŋ bayi bankoo kaŋ. I ko boholoolu. I ka boholoo siŋ ne, anduŋ i ka installationo bee ke le, kabiriŋ sindiroolu to fo jiyo be futa la waatoo miŋ na i la pompoolu to. Baadiŋolu, niŋ ali lafita ɲiŋ kuwo bee la, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko wo le ka duŋ boholoo la kuwo to, ɲiŋ kamma la a ye jiyo fintindi naŋ ŋa miŋ walla ŋa kuu, ali feeroo ke, ali ye Lamin Taal kacaaɲooyaa noo Germany, +49 1517 032 6966, walla ali ye Umar Bojang kumandi Gambia, 3782 024. Anduŋ i la ɲiŋ nomba fuloolu bee be WhatsApp le. N ko ali ye ko TK German Gambia Solar Enterprise, i la solar panelolu aniŋ i la solar jooraŋolu bee ka bo naŋ Germany le, anduŋ i la boholoolu fanaŋ niŋ i la bohol jooraŋolu bee ka bo naŋ Germany le. Walla baadiŋolu, n ka muŋ ne batu? Ali ŋa m boriŋ nuŋ TK German Gambia Solar Enterprise, miŋ ye a loŋ ko i be ali ye Sukuta saatee le to, anduŋ i ka yele le tili wo tili, ka bo talaŋ 8 somondaa la ka taa fo talaŋ 5 niŋ a tambita miniti 30. Walla baadiŋolu, ali ŋa m boriŋ nuŋ, ŋa lampoolu malayaa, aniŋ fanaŋ ŋa jii sanuŋolu miŋ. TK German Gambia Solar Enterprise, wolu le naata puru ka kuwolu sooneyandi moolu ye, kuraŋo aniŋ jiyo. Yona Enterprise, wolu le naata i niŋ kuu kutoolu, sako ɲiŋ sunkaroo meŋ ye a ɲaatiliŋ na. Yona Enterprise, i be a le daameŋ, wo le mu Serekunda banboo ti. I ye muŋ ne samba ali naa, wo le mu duuliinoo ti. Duuliinoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye refined sunflower oil. Ɲiŋ duuliinoolu, niŋ i ye i domo, jaata kendeyaa doroŋ ne be jee. I ɲaalu be seneyaariŋ ne duuliini kendoolu loŋ, anduŋ minnu ye i samba naŋ, itolu faŋ ka wo le domo. Ɲiŋ ne ye a saabu a lannoo warata. Walla niŋ ali lafita jamaa sandiroo la ɲiŋ duuliinoolu to, walla kiliŋ kiliŋ sandiroolu, ali feeroolu ke, ali ye Yona Enterprise kacaaɲooyaa, 9000392, 6832151, 7338899, 9805526. Yona Enterprise, a be ali ye daameŋ, wo le mu Serekunda banboo ti, highway. Bituŋ baadiŋolu, ali ŋa feeroolu ke, sunkaroo de naata, moolu lafita domori kendoolu le la. Ɲiŋ ne ye a saabu Yona Enterprise ye ɲiŋ samba ali naŋ puru ɲiŋ kamma la, niŋ ali ye ɲiŋ tuloolu domo, waati wo waati, lannayaa le be jee, jaata kendeyaa la fannaa la. Yona Enterprise, jaaraama. Ye Bamba le je, Sofa ɲaama bambo, ye. Mayiwo kana Kumbo, i baa mu ɲaanoo le ti, bari i faa mu mansoo le ti. N baadiŋolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, aniŋ Gambiyankoolu teeroolu. Moo be daa wo daa kabiriŋ Gambiya fo Gambiya ye banta la. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ, ali toolu la aniŋ ali jamundaŋolu. Ka a fo ali ye ko alsalaamu aleykum. Kontondiroo koolaa baadiŋolu, n si ali bisimilaahi koteŋ n na porogaraamoo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ de, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ Ala subhaanahu wa taala la mansabaayaa to, n be kontinee la ka a bankee wo le ɲaama. Bari baadiŋolu, n namina duŋ na porogaraamoo faŋ kono, bayiri bii porogaraamoo te mee la. N be lafi la ka porogaraamoo dati naa la dati ɲaa le la. Miŋ mu ka a dati niŋ Mansa Tallaa too ma. Bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate loŋ mansoo ti, mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu dadaa. A maŋ naa dadaa dammaa la. Bari a ye n bula a la fisamante dadaari feŋolu le kono, miŋ keta hadamadiŋo ti. Muŋ ne ye n ke fisamante dadaari feŋo ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa joŋ ɲiimaa sallallahu alayhi wa sallam, miŋ ye a loŋ ko ate le fisayaata daafeŋo bee ti, a ye wo bondi ntelu hadamadiŋolu le kono. A maŋ naa daŋ wo la, a ye makaamoo dii n na a maŋ miŋ dii doolu la. Wo le mu ka hakkiloo dii n na, ka wo hakkiloo taamandiri ɲaa tu ntolu faŋo bulu. Bari fanaŋ a maŋ daŋ wo la de. A naata n kerekere tomboŋ ka n ke kuntiyo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani a ye a tara daafeŋo doolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le warata ntolu ti, anduŋ n te loo noo la i ɲaato. Wo le ye a saabu fanaŋ, feŋ wo feŋ, niŋ i ye a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim la, n laata ɲiŋ na ko, niŋ seetaani wo seetaani bi jee, wo seetaanoo ka bori le. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee doroŋ, n se duwa n na saabante fureelu ye. Kunuŋ nii be jaŋ, bii ti jaŋ. Ɲiŋ kamma la fo Ala subhanahu wa taala si i la jaŋo sooneyaa, ka foloo n na kuntii baa ma, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Fo Ala subhanahu wa taala si neemoo niŋ kafaroo ke, ka i la jaŋo sooneyaa, aniŋ ka i dundi Jannatul Firdaus. Alhekato baadiŋolu, niŋ wo bota jee, n be Ala subhanahu wa taala daani la bii fanaŋ ɲiŋ programoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, fo a se n tanka n neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaa beŋ n neŋo la kayiroo la. Ɲiŋ kamma la, n neŋo le ka tiɲaaroo ke, n neŋo le ka dadaaroo ke. Ala wo Maarii, n ke la a dadaalaa ti, n kana ke a tiɲaalaa ti. Ka kandoo ɲini Mansa Tallaa bulu, miŋ ye a loŋ ko ate le mu kun faya kunoo ti, miŋ ka a la joŋo kerekere tomboŋ joŋolu kono. A ye i kanda, anduŋ niŋ Ala subhanahu wa taala ye i kanda, Seetaanoo maaruufoo Ibiliisa buka i filindi noo. Ibiliisa korita binna hadamadiŋo seetaanoo te wo ke noo la sako jinoo seetaanoo, walla saayisaayoolu aniŋ suluu saajiimaalu. Ɲiŋ kamma la ɲiŋ ɲaawalaa miŋ ye a loŋ ko bii a fele ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim la, fo n si a kumfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka tentoo niŋ jayiroo sendi Mansa Tallaa kaŋ. Tentoo, jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Baadiŋolu, wo le mu n na farida kuwolu ti, n si ali bisimilaayi n na programoo kono koteŋ miŋ be keeriŋ. Kaatu a be keeriŋ ɲaamiŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Bii duŋ, n na programoo te siyaa la, bayiri bii n taata United Kiyan. Siloo janfata, bataa keta. Bayiri kabiriŋ n futata United Kiyan, deyoo danta wo le to, n be diyaamoo doroŋ ne la, n be lamoyiroo la, n be ɲininkaaroolu la. Ɲiŋ kamma la, saatee moolu be miŋ fo la n ɲe, n si a fintindi duniyaa moolu kaŋ. N na mansakundaa fanaŋ si a kalamuta muŋ ne bi jee. I si a je niŋ i ye a tara sinfaaɲaalu be taa la, wo sinfaaɲaalu si taa. Ɲiŋ ne mu daliiloo ti miŋ ye a loŋ ko a ye n kii suu Kiyan. N be diyaamu la domondiŋ fanaŋ, President Barrow. Baaba naata, baaba naata. Baaba nene bulu kenseŋ maŋ naa. Bari baaba naata le, baaba la wo naadoo aniŋ kodi bootoo le naata. 1.45 billion US dollars walla euro. Bankoo moolu kontaanta. Ɲiŋ sila doo baaba niŋ miŋ naata wo le kummaayaata. Baaba niŋ anti-corruptionolu naata, fight against corruption, wo le mu ka jenkoo bayi. Bayiri ɲiŋ ne keta somiitoo la diyaamu kaŋo ti Afrika. Afrika. Ɲiŋ ne keta somiitoo la diyaamoo ti. Ɲiŋ ne keta summit fanaŋ na, wo le mu beŋo ɲiŋ na theme ti. Wo le mu ka jenkoo bayi, corruption. A maŋ mee, baaba niŋ kodi baa le naata bankoo kaŋ. Sunkaɲoolu ye exercise dati. I be bori la karoo bee la, i ko baaba naata, baaba naata. 1.45 billion. Sunkaɲoolu taata i la mooroolu yaa, i ye i la nasoolu kucu kucu. Kuruŋ fayilaalu ye a la kuruŋ fayoo ke. Baaba naata de. I ye a miira fo ɲiŋ baaba mu wo baaba doo le ti. President Adama Barrow. I ye a miira fo ɲiŋ baaba mu baaba doo le ti. Bari baaba la ɲiŋ naadoo, baaba niŋ martoo le naata. Martoo. Wo le mu muŋ ti? Ka jenkoo bayi Gambia jaŋ. Ka jenkoo bayi Gambia jaŋ. Anti-corruption. Bayiri niŋ i naata a jiibee Adama Barrow, tuma la miŋ na a bota naŋ summit la Mauritanie, a jiita aéroport to. Ok, a ko ŋa volume o lafaa. Buti ite le be i la telephone o refresh la, ŋa a loŋ jaŋ moo be kaŋ moyi le, a ko volume is okay. All right, Sisla UDP Lion Jadama. Ok, President Barrow, a ye ɲiŋ ne tandi ko Afrika bee diyaamuta kaŋ kiliŋ ne la. Wo kaŋ kiliŋo wo le mu muŋ ti? Jenkoo, a ye daŋ Afrika. A ko jenkoo ye daŋ Afrika. A ko a well-attended and represented summit. One thing is very important. Wo le mu kuu kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Africa is speaking the same voice on how we can deal with corruption. A ko summitoo mu summit le ti, meeting le ti miŋ ye a loŋ ko moo siyaata, minnu ye a loŋ ko ye a attend, well attended. A ko bari kuu kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wo kummaayaata baake le de, very important. Wo le mu ɲiŋ ti ko Afrika diyaamuta kaŋ kiliŋolu la, i ye ɲoo moyi ka a je ko jenkoo ye baŋ Afrika, to deal with corruption. A lot of resources has been wasted in Africa. Tooɲaa loŋ, a lot of resources. Feŋ jamaa le be ntolu la jaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa n daboo yele ɲoo ye, n te bataa la. Ŋa n daboo yele ɲoo ye, wallahi n te bataa la. Kumboolaa te siyaa la. Bari Gambia bii kumboolaa le siyaata jelelaa ti. Hani miŋ ye a faŋo jelendi, a sisoo kono be faariŋ kumboolu la, kaatu ko muŋ ne mu, problemoolu miŋ be a kunna. Niŋ a ye i miira a diŋolu la, niŋ a ye i miira marisee la koleyaa la, niŋ a ye i miira kuu doo la, a fele bii samaa boyita, siloolu bee blokeeta, moo maŋ a loŋ n bi taa daamiŋ. Ɲinnu mu miirataalu le ti. Afrika, n buka paree, n buka kuu ɲaasii sako Gambia, n na area counciloolu i le. Je. Fo ntolu maŋ a loŋ ko samaa be boyi la le baŋ? Bari fo ntolu maŋ a loŋ ko wo samaa tambilaa miŋ boyita, kabiriŋ a boyita, siloolu blokeeta le, anduŋ i ye a loŋ niŋ samaa baa busata, jiyolu loota siloolu kaŋ, i ye a loŋ a ka muŋ ne ke? Health and safety. Health and safety, a ka muŋ ne ke? N na jaatakendeyaa aniŋ n na tankoo. Kaatu ko niŋ jiyo siyaata siloo kaŋ foloo foloo, miŋ be ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, firifiroolu be tara la jiyo kono, totoolu bi naa jiyo kono le. Wo le ye a saabu niŋ n be siiriŋ waatoo doolu, jiyolu be n na koridaa daa la, i se totoolu moyi ko, we, ko, we, i se i moyi i be kuma la. Wo totoolu la wo kumoo, wo mu danja le ti ntolu ye. Muŋ ne ye wo ke masiiboo ti ntolu ye, aniŋ n na dindiŋolu? Kaatu ko totoo miŋ be kuma kaŋ jiyo kono, feŋ ne bi jee miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo jawoo loŋ, bari a ka baluu niŋ totoo le la. Totoo fanaŋ mu a la food le ti, totoo mu a la domoroo le ti. Wo le mu saa ti. Wo le mu saa ti. Jiibaalu loota ali la dulaalu to. Totoolu bi naa la jee le. Saalu be totoo nooma la jee le. Saa niŋ a niŋ dindiŋo saŋara benta, walla ite miŋ bota jaameŋo to, saa miŋ bi naa totoo nooma, ite saŋara takita a la, a se i kiŋ noo i siŋo to le, anduŋ saa waatoo doolu niŋ a ye i kiŋ a ka moo faa ke le de. Afrika, i ko ŋa jenkoo le kele. Adama Barrow naata le aniŋ martoo. Bari a be implement la noo ɲaadii le, ntolu le ɲanta a maakoyi la. Ka kumaasee a faŋo la, ka kumaasee a faŋo la ofisoo la, miŋ mu State House, ka jii naŋ ka taa ministry kundaalu to, ka taa parastataloolu to, ka taa n na mansakundaa riŋolu to, n na area counciloolu to. Jenkoo suutee diyaata. Kaari jenketa le, a suutee diyaata le, anduŋ niŋ ŋa a suutee bala n ɲanta i kisikisi la le. Kisikisiroo maŋ ke tana ti. Sako bee feŋ. I be dookuwo la bee dulaa to. I ye a ke, i ye a taa, i maŋ a taa, ite ɲanta kisikisi la le. Kaatu ko bee feŋo le mu jee ti, baadiŋolu. Bee feŋo le mu jee ti. I ye a taa wo, i maŋ a taa wo, ite ɲanta le saŋ wo saŋ, walla kari 6 wo kari 6, i ye ite audit, i ye i kisikisi. Anduŋ audit ɲanta foloo la daamiŋ, bari niŋ i ko ali ŋa jenkoo bayi. Mansa doo le be nuŋ jaŋ miŋ ye anti-corruption londi. Bii ŋa a miira m be looriŋ a la corruptionoo le kunto. Bii, anduŋ a ye anti-corruption londi le, a ko Operation No Compromise. Ali ye a kalamuta le baŋ, Operation No Compromise. A maŋ daŋ na wo la, a naata a fo ko Operation Bulldozer. Operation No Compromise for the smaller thieves, but Operation Compromise for himself. Baadiŋolu, nte mu hakkili bulandilaa le ti. Ali ŋa n hakkiloolu tu, ali ŋa President Barrow maakoyi. Much more now, ali la second in command, wo le mu Lawyer Ousainou Darboe ti. Nene maŋ a moyi i ye a too fo on any financial scandal. Nene maŋ a moyi i ye a too fo on any brutality. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Ali ŋa tooɲaa fo. Bayiri Gambia, ndeysaan, the country where wrong seems right and right seems wrong, then we have a problem. We have a problem. Bankoo miŋ ye a loŋ ko kuu jawoo ka ke moolu ɲaa koto kuu kendoolu ti. Kuu kendoolu wo ka ke ɲaalu koto kuu jawoo ti. Niŋ i ye wo je jamaanoo kaŋ, hakkilituwo siita le. Hakkilituwo wo le siita. Bee loŋ ye i dii, bari bee foo maŋ i dii, baadiŋo. Miŋ be keriŋ, m be a saata la wo le ɲaama. Anduŋ a be keriŋ ɲaamiŋ, m be a dantee la wo le ɲaama. Ali ŋa President Barrow maakoyi. Ali ŋa mansakundaa maakoyi. Ɲiŋ bankoo je. President Barrow ye Mai Fatty bayi dookuwo la jaŋ ne. Jumaalu le wuuta? Ŋa a miira i tantaŋo le kosi jaŋ. Fo wo le maŋ ke? A country where wrong seems to be right and right seems to be wrong. Naafikiyaa. Naafikiyaa. What goes around comes around. What is wrong in Jarra Soma is wrong in Brikama. Niŋ ye a tara m be a define la le as wrong. Baadiŋolu, je. I ye Mai Fatty bondi jaŋ ne, moolu ko it's timely. N ka wo moo kiliŋolu le je ko, i ko President Barrow has betrayed God. No, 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 no. Nte, I don't get it. I don't get it. But wo ɲaa wo ɲaa, miŋ kummaayaata bii, Gambia ntolu maŋ problème soto. Gambia ntolu ye problemoo miŋ soto, wo le mu corruption problem ti. Wo corruption problemoo, wo le ye n na sectorolu bee affect. Wo le ye n na diinoo affect, wo le ye n na aadoo affect, wo le ye n na balabooɲootoo affect, wo le ye n na security affect, wo le ye n na hadamadiŋyaaloo affect, wo le ye n na outputolu faŋo affect. Feŋ teŋ fo corruptionoo. Bankoo miŋ ye a loŋ ko polisoo niŋ driveroo ka wahaalee ke silabaa kaŋ. I buka sila ɲiŋ na ko cameramaanoo be tara la jaŋ ne a benta a la. Kaatu dulaa ti jee i silata daameŋ na. President Barrow dookuwo be a bulu de. Dookuwo miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Bari ntolu Gambia diŋolu le be a maakoyi la. Niŋ ŋa corruptionoo dadaa wo daa ŋa wuuru. Niŋ ŋa Gambia diŋo bee ke corruption police ti, ŋa a moyi le Africa diyaamuta, AU, Africa diyaamuta. Africa, je. Africa, President Barrow naata sign. Bari Africa presidentolu, ali a fo n ye. Sunkaɲa le tambita Africa la presidentolu la. Bari Africa presidentolu ye presidentyaa ke kodi ɲini dulaa ti. Fuwaaroolu le ka duŋ politikoo kono ɲiŋ kamma la ka kodoo soto. Bankoo kanoo buka i duŋ presidentyaa la. Feeroo ka bankoo bondi, wo buka i duŋ presidentyaa la. Bari ŋa kodoo soto, ŋa baluu, n na moolu ye baluu. Ɲiŋ ne ka i sii presidentyaa la. Bari niŋ wolu naata bii, fo itolu faŋo loota, social media ye semboo soto le de. Thank you, social media. Moolu bee, duniyaa muumee bee kono, Social media ye a saabu le, moolu be i la mansakundaalu buloolu ŋaaji kaŋ, moolu be corruptionolu expose kaŋ, kaatu ko muŋ ne mu, wo seediyaa ɲanta baŋ na le, especially in Gambia. Moo jelu le ye wandi diŋolu faa ka itolu diŋolu balundi, ɲiŋ na i na biriŋ i diŋolu mente, i diŋolu keta tooleelu ti, i maŋ nafaa soto. Niŋ i ye wandi diŋo faa i diŋo ye, i diŋo te kutoo tayi la. A be siisii la le, a te mala la, ali ŋa hakkiloo tu wo to. God is not sleeping, he's not a sleeping God. God is not a sleeping God. Ali ŋa hakkiloo tu. Wandi diŋ faa i diŋo ye, corruptionoo ka wo le ke. Corruptionoo taata, niŋ n be corruptionoo define na, national civics education, let me help you. Corruptionoo maŋ ke jenkoo ti, bari corruptionoo mu wandi diŋ faa i diŋo ye le. Wo le mu corruptionoo ti. Yes, wo le mu corruptionoo ti. Ka wandi diŋo diŋo faa, i ye taa wandi moo yaa, i ye a diŋo cika, i ye kiloo cika, i ye a buŋ pam, puru i diŋo ye baluu. Ɲiŋ ne mu corruptionoo ti. Niŋ i ye booroo suuɲaa, ite miŋ ye a loŋ ko i be lopitaanoo to, i ye booroo suuɲaa. Wo booroo le ɲanta, nte ŋa n na tax le joo, wo le mu kontraakoo ti miŋ be n niŋ government teema as a citizen. Tax joo waatoo niŋ a siita doroŋ ŋa n na tax joo. In return, ntolu miŋ be i la tax laata ɲoo kaŋ, wo le ka ke feŋ baa ti, n ko mansa ye ko ɲiŋ muta n ɲe, jamaa kono ŋa wo domondiŋolu miŋ bondi jee ŋa i londi n ko ali ɲiŋ muta n ɲe. I bi naa seendi la n kaŋ ɲaadii le, niŋ i ye n na wo feŋolu bee bajoo ɲoo kaŋ, i ye lopitaanoo loo, bari a kana daŋ lopitaani loo kenseŋo la de, i ye booroo ke jee aniŋ jaarale jooraŋo loo. Ɲiŋ ne mu bankoo ti. Bari niŋ nte saasaata, walla n diŋo saasaata, ite miŋ ye a loŋ ko jamaa kono, i ye ite tomboŋ, i ye i laa wo domondiŋ kaŋ, puru ali ye mara wo lopitaanoo la, ite ye booroo suuɲaa, i taata a waafi karadoo la, nte diŋo saasaata, a tara ŋa n na tax le joo, n naata puru i ye a jaara, boori te jee. Wo boori sotobaliyaa, n diŋo faata. Ite, you are a killer. Ite mu moo faalaa le ti. Moo faa maŋ ke ko i ye kiloo cika i ye moolu buŋ i ye i faa. Moo faa maŋ ke ko i ye posinoo ke moo ye domoroo to i ye a faa. Moo faa maŋ ke ko i ke, bari moo jelu le, Gambia diŋo jelu le ye moo faa indirectly i maŋ a loŋ? Yoo maloo luŋo la, ali be tara la looriŋ, i be ali la fayiloolu yele la, moo faalaa, ali ye minnu ke. Alitolu faŋo be jaakali la le, bari jee files never lie. Fayiloolu buka faniyaa fo jee. Because suufoolu minnu ye a baara, wolu le be diyaamu la. Neŋo ka muta le, baadiŋolu, fo m maŋ wo moyi kawandilaalu la baŋ? Fo m maŋ wo moyi kawandilaalu la baŋ? Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Fo n se n hakkiloolu tu. Corruptionoo mu wandi diŋ faa le ti. I be dookuwo la daa wo daa. I be dookuwo la daa wo daa. Okay. M batu, there is a guy here, miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ate block la le, because ate ye nendiroo le ke. Okay, a banta, ite te ntolu je la koteŋ. Aissatou Diallo, okay. Fo Aissatou Diallo loŋ, fo Jimbi Diallo loŋ, m maŋ a loŋ. M maŋ a loŋ ate faŋ ka muŋ ne neŋ. Bayiri moo doolu bi jee kayi, wolu nendiroo faŋ ka diyaa wolu daa kono de. Bari saayiŋ, batu ŋa ate daa bondi miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ is all about that. Niŋ i ye nendiroo ke, n ka i bondi jee le, ite te ntolu jiibee la koteŋ, fo niŋ i taata account doo yele. Anduŋ niŋ i ye a duŋ yele koteŋ, ntolu buka bataa, ite buka bataa. Niŋ i ye a ke waati waati, n se i block, ŋa i bondi jee, because ɲiŋ platformoo maŋ ke kuulombali platformoo ti. Ɲiŋ platformoo mu tooɲaa koyoo, wo le ka bankee ɲiŋ platformoo to. Anduŋ n ka a bankee jumaalu le, n na moolu minnu mu Gambia diŋolu ti, n ka a bankee wolu le. So ali kana naa platformoo to, ali ye kuluubaliyaalu ke jee, nafaa te a la. Nendiroo maŋ beteyaa, because m be miŋ fo kaŋ nendiri kuma teŋ, ŋa a loŋ ne i buka nte neŋ, bari i ka moo wo moo neŋ, not on this platform, miŋ be keriŋ. Fati Haidara, the admin. Green, Fati, you know, I don't know. You have to bring the block button back. Binet. Eh? Okay. So, ŋa muru naŋ back to President Barrow naata. President Barrow ɲiŋ fanaŋ tandi a ko i be feeroo bee ke la corruptionoo jaŋ. Hani a tara i maŋ corruptionoo wipe out noo 100%, bari i be a kata la le kendeke ka a je ko ka a talaa. President Barrow, President Barrow. Corruptionoo ɲanta baŋ na jaŋ ne 100%. Wo le ɲanta ke la n na keloo ti. Niŋ ŋa miŋ soto noo wo kono, salaam. Bari the message should be, m be corruptionoo fight la jaŋ ne 100%, 100%. Bituŋ niŋ m maŋ naa 100% soto jee, ŋa 80% soto, walla ŋa 90% soto, walla ŋa 60% soto. Ahaa, jee n si a fo ŋa a kata le. Bari niŋ n ko no, n te a ke la noo 100%, bari n be a try la le. I ye chance dii suŋo doolu la le, puru itolu fanaŋ ye kobasaroolu ke, janniŋ maatoo faŋo be dati la. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keeriŋ. I don't agree with that. President Barrow lafita le, i ye a fo n be corruption o wipe out la jaŋ ne 100%. Started from the office of the president to the office of the vice, to the office of the ministers, you know, ka taa daa wo daa, daamiŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo la kodoo ka duŋ jee, lopitaanoolu to, Gamtel ɲolu to, post office ɲolu to, NAWEC ɲolu to, dinkiraa kotoŋolu to. President Barrow, ali ŋa a maakoyi, dookuwo be a bulu. Dookuwo be a bulu, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Gambiyankoo ye moo jumaa le muta moo jawoo ti, miŋ ka a fo a ye ko a naa suuɲaaroo ke? Niŋ i ko Gambiya diŋo ye, Gambiya diŋo miŋ dalita suuɲaaroo la, i ko a ye ko a naa suuɲaaroo ke, a ka ite le foloo muta a jawoo ti. Ŋa wo je jaŋ ne, moo doolu bi jaŋ, Muhammed Manjang Jibba aniŋ wo moo, aniŋ Social Security. Ali n ko a naa suuɲaaroo ke, i ka finti niŋ loudspeaker, i ko ɲiŋ ne mu moo jawoo ti. Je, i ko hani n ka maani bootoo miŋ dii watchmanoo la, fo watchmanoo i buka a joo baŋ? Watchmanoo i ka a joo le, pensionaa la kodoo, muŋ na i naa ali be wo bondi la, ali be maani bootoo saŋ na, ali be a dii la watchmanoo la, ali be a dii la cleaner la. Niŋ i ye a je Modou Camara be wo le fo la, fankoto bambaŋo loŋ, wo le ye a tinna President Barrow, wo suluu saajiimaalu bondi. President Barrow, if you want to fight corruption, start with Social Security. Chance dii Manjang na, ŋa moolu tandi a la a be minnu bayi la. Social Security, Social Security. Institution fula be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Adama Barrow. Niŋ i maŋ wolu la kuwo jiibee, niŋ i maŋ wolu la kuwo jiibee, haa, Adama, waati wo waati i ye wolu la kuwo jiibee, fo wolu la kuwo réglé-ta doroŋ, Adama, you are a lifetime president. Wo le mu jumaalu ti? Social Security aniŋ physical plan. Hey! Physical plan, physical plan, physical plan. Adama Barrow, the corruption fight should start with physical plan. I ye kombonkoolu la kenoo bee muta, i ye a bee kuntuŋ kuntuŋ, i ye peekoolu loo ɲiŋ wuloolu kono. I buka a loŋ peekoolu bota fannaa jumaa le to. Ndeysaan. Ɲiŋ noŋ problemoo ti. So, walla wo kamma la, baadiŋolu, corruptionoo la fannaa la n te jamfa la jee, bari waati wo waati ɲiŋ ne be ke la n kuŋo ti, anduŋ ŋa moolu daani, Gambia diŋolu, ali ɲiŋ maŋ ke parti, ɲiŋ maŋ ke politikoo ti, ɲiŋ maŋ ke parti kuu ti, ɲiŋ mu Gambia kuwo le ti. Ali ŋa politikoo daabondi jee corruptionoo to. Ali be political party miŋ to, niŋ ali la parti diŋolu ye corruptionoo seyi, moo bee taa cika, ali a fo a ye a landi jee, kaatu ko muŋ ne mu, ite be bo la jee le doo bi naa. Bari ate miŋ ye wo moo bee taa cika, a be ali la parti to, a ye ali la parti toonondi. A murunta a ye ɲankasaŋo ke ali la parti kaŋ, kaatu ko muŋ ne mu, a ye a cika le, ali ɲaa be a la, ali maŋ feŋ fo. Ali la parti ɲaatonkoolu, niŋ i ye corruptionoo ke, ali a fo i ko a maŋ beteyaa. Ite maŋ ke presidentoo ti foloo, i ye corruptionoo ke. Sako niŋ i keta presidentoo ti duŋ? Ali wo fo i ye. Alitolu loŋ banku diŋo ti, semboo be ali bulu le. Alitolu le ka i ke jee, i suulata alitolu la kartee la. Itolu mu jendeŋ jaayoolu le ti. Ntolu le mu sandirilaalu ti. Ntolu le mu sandirilaalu ti. Wherever they are, parti wo parti te bi jee, i la parti leader ye a je ko a be kuruyaa la corruptionoo, corruptionoo wo le mu muŋ ti, wandi diŋolu faa, ite ye i diŋolu balundi. Niŋ moo bee ɲiŋ loŋ, alimaamoolu ye a fo jaameŋo to ko, niŋ i ka moo bee taa taa, i be moo faa le la. Tooɲaa corruptionoo be talaa la jaŋ. Bari ntolu ka a fo ali ŋa joo lafaa. Gambia, billahi, hani a tara moo wo moo i ka n joo 1 million ne la, n se muruŋ ŋa fuwaaroolu fanaŋ taa buusi i bulu. Ŋa a miira wo le be keeriŋ. Fankamaalu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko dookuu baalu be i bulu, suŋ kaɲoolu, i keta fankamaalu ti jaŋ. I ye dookuwolu soto. I ka moolu taa dookuwo la. Wo ɲaa wo ɲaa i la dookuulaalu i ka muru i ka i suuɲaa. Anduŋ itelu feŋo bee be i bulu le, itelu le taa mu company ti. I ye ɲiŋ fuwaaroolu taa dookuwo la, minnu ye a loŋ ko ndeysaan, niŋ i bi naa la i ka liifu le ɲini. Doolu niŋ i bi naa futa la dookuu dulaa, i ye jonkoto kara le, i ye macoo karasi, i ye i la petoo kolee foloo, petoo miŋ wututa janniŋ i be futa la dookuu dulaa. Ite ɲaa be wo la, ite ko ite mu millionaire ti, ite ko ite mu company owner ti, ite ko ite mu employer ti. Wo fanaŋ na joo ɲanta miŋ dii la a la, i ye wo taa a bulu. Ɲiŋ ne mu corruptionoo ti. Ɲiŋ ne mu corruptionoo ti. I ko corruptionoo ka ke ɲaadii le? Fuwaaroolu, ali ŋa i konkondi, niŋ konkoo ye i muta, i bi naa le, niŋ ŋa miŋ fo i ye, i be wo le ke la. Ɲiŋ ne be keeriŋ, fo ɲiŋ ne maŋ tara keeriŋ? Ali ŋa a jiibee doroŋ. Ite ali ŋa a jiibee, corruption. So Adama Barrow, fo n si a maakoyi, bankoo diŋo bee ke corruption policeoo ti. Ntolu le be siiriŋ. Ŋa a je le n na moolu niŋ i ye corruptionoo ke, i ka a samba naŋ ntolu le yaa. Moo miŋ ye a loŋ ko a ka corruptionoo ke, ite faŋo ye a loŋ ko a ka corruptionoo ke, a ka a samba naŋ i yaa, i ka muru ite ka i faŋ munafaŋ a la. I keemaa loŋ baŋ, i la musoo loŋ baŋ? Baadiŋolu, ali ŋa miira, kuwolu ka muluŋ ne waayi. Ali ŋa miira. Ntolu, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ miŋ bee fo, some might say, ah, but ɲiŋ maŋ ke journalistic way of doing things ti. Bari miŋ be keeriŋ, ntolu ye Gambian approach le taa. Niŋ ite mu professional journalist, you want to take the Chinese approach or you want to take the Vietnamese approach, go to Vietnam or you go to China or you go to United States. Bari ntolu la jaŋ be n na approach le taa la. Muŋ ne ye a saabu n ka diinoolu dundi jee? Wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu la bankoo fembaa, 95%, ntolu ko mu misilimoo ti. Muŋ ne mu misilimeyaa ti? A maŋ ke daa koloma kenseŋo ti. Misilimeyaa mu daa jikoo le ti. Misilimeyaa is a way of life. So, wo le ye a tinna fo n si Gambian context taa. Anduŋ, ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a si ntolu nafaa noo fo n na jaameŋolu to. Bari alimaamoolu be corruptionoo kacaa noo la ɲaadii le, ka a tandi ko moo bee taa niŋ i ye a cika i be moo faa le la? Alimaamu jamaa baa bi jee, i te wo fo noo la kaatu ko muŋ ne mu, you cannot buy. Niŋ i ye wo fo, wo director miŋ ka suuɲaaroo ke, wo minister miŋ ka suuɲaaroo ke, a ka muruŋ a ka maani bootoolu saŋ, a ka muruŋ a ka naa ka a dii wo alimaamoolu la, wolu wo ti naa kaatu a be sila la le. So, ali ŋa Ala jiibee, ali ŋa ɲiŋ bankoo jiibee, m bee ŋa ke corruption fight laa ti. Ŋa a je daa wo daa, feŋ wo feŋ niŋ corruptionoo mulunta n fee, ŋa wuuru ŋa diyaamu a kuwo la, fo ŋa a jiibee m be a loo la noo ɲaameŋ. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo samba la. Corruptionoo siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ baake. Bii i ka moolu joo wuli saba la. Buŋolu be, i be buŋ loo la, buŋo miŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 3 buŋo, i ka wo bondi muntoo la? Ɲiŋ be Keneba le to. Je, moolu be area council, i be juutii kaniŋo la. Looku wo looku i ka suusuwo laa wuli 10. I ka wo bondi muntoo la? Ite miŋ ka taa moolu nooma barisee kono, i ka i la dalasi luuloolu taa i bulu. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keeriŋ daajikoolu to, corruption. Hani marisee to fiirilaalu bee be corruptionoo la, kaatu ko muŋ ne mu, i si a je ko moo ye a la booloolu kuu, a ka kodoo soto restaurant miŋ kono, marisee kono, a ye a la booloo kuu fo booloolu seneyaata. Wo boolu kuu jiyolu niŋ wo noŋ jii baalu, a ye naa finti siloo teema, moo bee siloo, a ye a juruma jee. Because a te soŋ na ka kodoo bondi a la wo dulaa to, ka taa ka dulaa ke, daamiŋ, sokoyee ke, daamiŋ ye a loŋ ko a si jiyo ke de. Ɲiŋ bee taata a naata, a bee mu corruption ne ti, anduŋ a bee mu moo batandoo ti. Ɲiŋ bankoo ɲanta kuŋo le soto la, wo le mu kuwo ti m bee ɲanta miŋ fight la. Niŋ m bota wo to tariyaa ɲaama ŋa duŋ Kindiya. Bari ka ali hakiloo bulandi doroŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be n koto, ɲiŋ programme doo la, especially ka taa Kiyaŋ, wo le mu APS ti, APS Money Transfer. Baadiŋolu, APS, ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, itolu le mu money transfer ti, minnu ye a loŋ ko, i ka nduga ke. Nduga duŋ, m bee ŋa wo loŋ ne, i ka a joo itolu yaa le, itolu ye i la feŋo bee cika, i ye taa i ye marisee to, i ye nduga ke, i te daŋ na wo dammaa la, bari i si a cika, i ye a samba fo i la suwo kono, i ye taa i ye a dii i la. I ko i si nduga cash back fanaŋ laa jee, ɲiŋ kamma la i si kodindiŋ fanaŋ dii i la, daamiŋ ye a loŋ ko i fanaŋ i si wo saŋ noo le ɲee la, aniŋ kuu koteŋolu, aniŋ suboolu. Bituŋ APS, wolu le buloo be ɲiŋ programme kono, walla m be i tentu la, m be i jayi la bii, i niŋ Global Property, m be wolu fanaŋ tentu la, m be i jayi la. Baadiŋolu, m be Kiyaŋ maŋ taa mee la jee baake, bayiri m be muruŋ na naŋ wo to le, suwo kuuta ɲaa, bataa be keeriŋ fanaŋ. Bari miŋ ye a saabu bii n tariyaata ka naa jee faŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko n lafita kumandiroo le ke la. N lafita mansakundaa kumandi la le, alitolu mansakundaa dookuulaalu, security forces, aniŋ local government authorities, N lafita atelu le kumandi la. We don't want another Faraba to happen. Kiyaŋ neema. Ntolu minnu ye a loŋ ko n be jamfariŋ ko, problème te Kiyaŋ Neema. Nte le wulita n taata Kiyaŋ Neema bii. N niŋ Serigne Bojang ne be siloo kaŋ, aniŋ Alhaji Barrow, i ka a fo miŋ ye Gambia 31. N ko wolu le ye n dandaŋ ke kanaŋ fula, ɲiŋ kamma la niŋ Kiyankoolu ko i be ɲapilaŋ kaŋ, n se bodyguard fula soto noo, anduŋ fanaŋ niŋ Kiyankoolu ko i be n kidnap la, wolu fanaŋ se wuuri noo le. So n niŋ wolu taata, siloo diyaata, moo kende baalu, anduŋ i sawarta i ye Gambia kanu dookuwo bee. Bayiri Serigne Bojang One Gambia, moo bee ye wo loŋ ne. Anduŋ fanaŋ Gambia 31, waatoo miŋ ye a loŋ ko a be duuriŋ Gambia. Haa, wo waatoo duuta, Gambia 31 doroŋ noŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka kibaaroo bondi naŋ convoyoo kono, Adama la convoyoo kono, ka a kii naŋ miŋ be keeriŋ tiim, miŋ be keeriŋ fanaŋ se wo cika, a ye a samba Gambiyankoolu radio to, a ye a janjandi, i se a je moolu ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. So, n taata Kiyaŋ, n futata ka taa jiibee roolu la. Problemoo le be Kiyaŋ. Bari kuu kiliŋ doroŋ miŋ ye a saabu Kiyankoolu faŋo, niŋ n maŋ miira nte la ɲiŋ problemoo faŋo futandi la Adama Barrow la. Bayiri Kiyankoolu pisaalita le, Badibunkoolu ali i lamoyi. Badibunkoolu ali i lamoyi. Kiyaŋ wo i daa laa le ko, Kiyaŋ. N ko, fenkele, Mariama Samate le, Kiyaŋ wo i daa laa le, i ye a loŋ baŋ Kiyankoolu. Je, nte wulita jaŋ n taata Kiyaŋ, tooɲaa tooɲaa, Pa Modou, niŋ a bi taa dulaa to miŋ be keeriŋ. Moo, n buka lafi moo, n niŋ parti fula be ɲoo la, walla n bi taa coverage la. Moo ka feŋ dii n na ka a fo ko ɲiŋ saŋ essence la, walla hiŋ ɲiŋ taa hani, miŋ be keeriŋ n buka wo. Ɲiŋ ne ye a saabu miŋ be keeriŋ n ka naa jaŋ ne ŋa a fo feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita donation la. You know, you contact Lamin Konate in UK, because Lamin Konate, ate le mu n na coordinator ti, ate le mu n na everything ti. So, moo wo moo lafita donation la. Bari ka a fo n ka taa Kiyaŋ ne, i ka a fo n ye ko haa, n batu ŋa essence soŋo dii i la, pour niŋ n taata ŋa laa i la moolu kaŋ, hani miŋ be keeriŋ maŋ ke wo ti, ntolu buka wo ke. Ntolu ka n na essence soŋo le gooto gooto, ŋa wuli, you know, ŋa taa, ŋa futa dulaa to, ŋa n na kuwolu ke. Bari wo ɲaa wo ɲaa, Kiyankoolu ɲanta n kumandi la kontoŋo la le, fo i maŋ ɲaŋ na n kumandi la kontoŋo la. N maŋ a fo i ye n bribe de, bari niŋ n taata daamiŋ interview la, kontoŋo ye n tara jee, fo i maŋ ɲaŋ na n kumandi la baŋ. N ka ali ɲininkaa le. Ok. I bota Neema le. N baari musoo, Neemankoolu ye daa laa le bii. N ko i ko niŋ n taata, Badibunkoolu be ɲiŋ kalamuta la, Jimansaari bankoolu be ɲiŋ kalamuta la le, haa. Je, n taata Kiyaŋ Neema, tooɲaa n buka lafi moo ye n bribe. Bari n be loo, n bi jee, kontoŋo wo banta n ɲaa la jee le. Kaatu ntelu be duŋ na Kiyaŋ Neema waatoo meŋ na, a tara 12 o'clock. Anduŋ Kiyankoolu buka kontoŋ 12. N be bo la Kiyaŋ Neema 6 o'clock. Bari Kiyankoolu la buka kontoŋo loŋ de fo 6 o'clock. Keebaalu n be minnu interview kaŋ, i ka ɲoo faliŋ faliŋ, n jaakalita. Je, dindiŋo ka naa loo bundaa to, a ko fo, yoo, Faa Burama. Yoo, wo ye a koo dii, niŋ wo ye a koo dii doroŋ, moo kiliŋ ye wuli a ye bula noo. Yaara faŋ, i ka ɲoo kumandi kontoŋolu la. Kiyankoolu la Faa Burama ɲolu. Kiyankoolu la Faa Burama ɲolu. Niŋ miŋ naata loo bundaa to doroŋ, yoo, Faa Burama, yoo, wo ye a koo dii, i si a je doroŋ, doo ye wuli. N ka, niŋ moolu ka tara interview la, n ka n ɲaa fayi teŋ, ŋa kafu doo miŋ je, i keta Chinese olu ti. I ka ɲoo faliŋ faliŋ. Kiyankoolu keta Chinese olu ti Kenebaa to de, i ka ɲoo faliŋ faliŋ faŋo ɲaa koto. Yaara faŋ, ɲiŋ baaji doo ka taa le, wolu ye kontoŋ, wolu ye muruŋ naŋ, ntelu be dookuwo la doroŋ. Anyway, that's fine. But next time, niŋ n taata jee, niŋ i ko Faa Burama doroŋ, n fanaŋ, niŋ n wulita, n fanaŋ be bula la wo nooma le. A kana ke jaara n ka keebaa ɲiŋ ti de, miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ luntaŋo naata doroŋ, a ye kudeekulu booloo fayi laalandaa koto. Ok. N lafita miŋ fo la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko baadiŋolu, kiyaŋ neema, tooɲaa tooɲaa problemoo le bi jee. Bayiri biriŋ n futata Kiyaŋ Neema foloo, n folota Kuinala le. N taata seefoo tara jee miŋ ye a loŋ ko wo le mu seefoo Demba Saɲaŋ ti. N niŋ a kacaata. Kacaa la, kacaa miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ. Ka ɲiŋ yitandi n na ko ate maŋ alikaali tomboŋ daa wo daa. Kayitoo le futata ate la, kayitoo miŋ ye a loŋ ko a bota kumandaŋo yaa. Ka a fo a ye ko ŋa kaari tomboŋ ne alikaaloo la. N lafita le i ye ɲiŋ kayitoo samba, i ye a dii a la, n be polisoo laa la i kaŋ miŋ be ɲiŋ kayitoo samba la. Wo kayitoo fanaŋ i ye a bee yitandi n na le, miŋ mu appointment letter ti. Appointment letter bota miŋ yaa, wo le mu governor ti LRR. Baadiŋolu, niŋ ali ye governor LRR la nomba soto, ŋa Jaara Sooma bee koolu, moo wo moo ko i maŋ a la nomba soto. Fanta, LRR la governor, feŋ wo feŋ ye a la nomba soto, duka le, a inbox n ɲe naŋ. N lafita diyaamu la LRR la governor ye le. Leeta bi jee le, leeta miŋ ye a loŋ ko LRR la governor le ye a safee, a ye a CC Ministry of Local Government and Land, Regional Integration, whatsoever. Wo leetaroo seefoo ye wo bee yitandi n na le. N naata bo Kuinala, n taata wo le ɲaama, mansa ye miŋ tomboŋ ka a ke alikaaloo ti. Bari niŋ i be investigationoo dati la, n folota wo la le, elite position. N taata Sambukunda, daamiŋ ye a loŋ ko ŋa tomboŋ Fadera tara jee, tomboŋ Nune Fadera. Daamiŋ ye a loŋ ko n niŋ ate fanaŋ ye kacaa soto, n niŋ a la moolu ye kacaa soto Sambukunda jee. Kacaa ɲiŋ beteyaata, a bee keta kayiroo le kono. Waca wacoo maŋ siyaa, ŋa kumoolu lamoyi, kumoolu miŋ bee fota. Sambukunda loota ɲaadii le, a naata ɲaadii le, i bota naŋ muntoo le fo i naata. I ye a bee dantee, wo bee be n bulu le. Ɲaato sina alitolu minnu ye a loŋ ko ali be n nooma jaŋ, niŋ ali bulata n na Facebookoo nooma, Gambia, Pa Modou Bojang, ali be ɲiŋ programoolu bee je la le, n te i bee senkaŋ noo la, bayiri montaroo waati 7, sorry, montaroo waati 5, ŋa wo ke Kiyaŋ jee le. N naata bo jee, bayiri ɲoo saboo le be jee. Kabiriŋ ŋa Sambukunda niŋ wolu pareeta ɲoo la, n bota wo le ɲaama, n taata Jawarakunda, bayiri i la saatee la aadoo to, niŋ alikaaloo bota jee, n si a fo, a banta le baŋ, walla a bota jee le baŋ, walla kuu le keta, alikaaliyaa buka tu sakiriŋ moo ti jee. Bayiri saatee miŋ maŋ alikaali soto, seetaanoo le ka ke ali la alikaaloo ti. So, saatee miŋ fanaŋ be ɲoo saboo la alikaali kuwo la, seetaani le ka taa sii teema. A ka ali jiibee kaatu a ka lafi le ka ke alikaaloo ti. Anduŋ a la wo siyo teema a ka muŋ ne ke? Wo le ye a saabu alikaali ɲoo saboo be daa wo daa, niŋ right authority maŋ intervene, ka a je ko ka a baŋ, a ka ke seetaanoo ti kaatu ko muŋ ne mu, seetaanoo le ka taa sii siiraŋ baa kaŋ. Haa. So, biriŋ n bota wo to, n taata Jawarakunda, daamiŋ ye a loŋ ko i ka alikaaliyaa karafa wo le to, fo janniŋ a be muruŋ na a bota daamiŋ. Yoo, Jawarakunda fanaŋ, n niŋ Kemeseŋ Jawara kacaata, miŋ ye a loŋ ko bii tiloo to, a ye ɲiŋ banke ko neema muumee bee, musu fula doroŋ, wo le siyaata a ti. Bari ate le siyaata neema bee ti. Kaatu ko bii, ate be sanji 95, sanji 5. Wo le mu Jawara ti. Haa, Kemeseŋ Jawara. N be Kemeseŋ Jawara yaa, alikaaloo fanaŋ, miŋ ko saatee bee ye ate le ke jee. Anduŋ n taata ɲiŋ dulaalu miŋ to, ali be i je la videolu to le, ɲiŋ donnu niŋ i la moolu loŋ, ɲiŋ donnu niŋ i la moolu loŋ. N taata n niŋ ɲiŋ donnu fanaŋ kacaata, alikaaloo miŋ ye a loŋ ko a ko saatee bee be ate le kooma, ŋa moolu tara jee fanaŋ, wo le mu Kemeseŋ Fadera ti. Ɲiŋ fuloolu bee mu Fadera le ti, Fadera, Fadera loŋ. Neema baa kiliŋ faa kiliŋo loŋ. Yoo, ŋa wo fanaŋ tara jee le, n niŋ ate fanaŋ kacaata. Ate fanaŋ ye saatee la kumoo fo n ɲe. A ye a la daliiloolu fo n ye, daliiloolu minnu ye a loŋ ko ate le ɲanta ke la alikaaloo ti. Criterialu minnu ye a loŋ ko, taamanseeroolu minnu ye a loŋ ko ate le ɲanta ke la alikaaloo ti. N na wolu bee kacaa le. Anduŋ ŋa miŋ korosi ɲiŋ kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ dulaa fuloo bee be balandiŋ ne. Ɲiŋ dulaa fuloo bee be balandiŋ ne. Bari niŋ i naata weight fanaŋ jiibee, wo le mu ɲiŋ ti ko, alikaaliyaa be karafariŋ minnu bulu, aniŋ ɲiŋ doŋ be miŋ bulu, miŋ niŋ mansa ye miŋ tomboŋ, wo maŋ ke kiliŋo ti. Ɲiŋ donnu be laariŋ ɲoo kaŋ ne. Mansa ye miŋ tomboŋ, wolu fanaŋ be jaŋ ne, wo le mu Sambu Kundaa ti. So, ntolu la taa daliiloo mu miŋ ti jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu maŋ ke police ti, ntolu maŋ ke kiitiilaa ti, ntolu maŋ ke feŋ ti, bari ntolu te loo la noo bii ŋa a fo ko kaari ɲolu le boloota, kaari ɲolu maŋ boloo, kaari ɲolu le ɲanta ke la jee, kaari ɲolu maŋ ɲaŋ na ke la jee. Kaatu ko muŋ ne mu, tabajamboo warata baariŋo daa ti le, wandi kuu to kaani kee, a maŋ koyi. So, wo le ye a saabu ntolu la taa daliiloo ɲiŋ dulaa to, wo le mu ɲiŋ ti ko, mansa be siinoo kaŋ a kuwo la, ka i peki peki, ka a fo i ye ko, ali taa ɲiŋ dulaa to. Ŋa a fo ali ye le, ali taa Faraba, ali balanta ka taa Faraba. Siniŋ soomoo, wo koolaa ali ye a je le miŋ keta. Saayiŋ ŋa coodiroo ke ali la, n ko ali ye ko ali taa Neema. N be alu jiibee la, fo alu bi taa, fo alu ti taa. Haa. Fo alu bi taa, fo alu ti taa. N be wo le jiibee kaŋ right now. Kaatu ko n taata Neema le. Governor buka taa jee, ɲiŋ ɲoo saboo miŋ bee keta, governor nene maŋ taa Neema. Deputy governor taata jee le, miŋ mu Siyaka Jaata ti. Ŋa Siyaka Jaata loŋ ne, Siyaka te soŋ na jenkoo la. Wo be n tereŋ na le. Ŋa Siyaka loŋ ne. So walla, saatee to niŋ fitinoo ye a ɲaa kurukuru jee. Muŋ na ye naŋ ko, moo doolu biriŋ ka taa Jaama Baayenkoolu ko n ye, hey, Bakari Sidi Fadera, wo le ka a fo problemoo le be Neema, bari problemu te Neema. Moolu ye wo le fo n ye de, i ko, Bakari Sidi Fadera, wo le ka a fo problemoo le be Neema, bari problemu te Neema. Ɲiŋ ne nte wulindi a ye nte samba. Nte ŋa miŋ je Neema, wo mu problemoo le ti. Wo mu problemoo le ti. Ŋa miŋ moyi Neema, ali bi naa miŋ moyi la n na video to, n be minnu upload la, wo mu problemoo le ti. Niŋ baa kiliŋ faa kiliŋolu ka a fo ɲoo ye ko, n maŋ deŋ feŋ na, n muliyaata kontoŋo doroŋ ne la, feŋ teŋ fo ɲiŋ alikaaliyaa kuwo, problemoo loŋ de. Siniŋ soomoo wolu se ɲoo muta noo le, anduŋ niŋ i ye ɲoo muta a te dooyaa la, kaatu ko muŋ ne mu. Ɲiŋ foromoolu fanaŋ to, foromoolu to, foromoolu to, foromoolu to, WhatsApp. Ali ŋa hakkiloo tu, ntelu le bota dulaa kiliŋ. Ali ŋa hakkiloolu tu. Gambia, nendiroo niŋ baanendiroo maŋ feŋ solve. Fo ka ɲoo batandi doroŋ. Ite be foromoolu to. I bota Sambu Kundaa le. Walla ite be foromoolu to. I bota Jana Kundaa le. I ye ɲiŋ doŋ la moolu neŋ. Nendiri ɲaa miŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Ɲiŋ donnu fanaŋ be i la moolu neŋ na le de. Wo ɲoo neŋo miŋ ye a loŋ ko ali ye a ke foromoolu to, alitolu be Tubaabuduu. Wo ɲoo neŋo fe futa la ali la alifaalu la suwo le kono de, niŋ ali maŋ i keekuu be murubaa cika la ɲoo kamma le de. Anduŋ niŋ wo keta masiiboo le be ke la. Because ŋa a je le kamfaa miŋ be moo doolu la jee. Bari nte maŋ taa ka a fo ko kaari ɲolu le be kamfaariŋ. Hani. Bari ŋa miŋ loŋ jee, wo mu mansa la dookuwo le ti. Nte mu coodirilaa le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n taata jee, n maŋ a fo mansa ye esansoo dii n na ŋa taa jee. Mansa maŋ nte kii jee. Mansa maŋ nte kii jee, bankoo le nte kii jee, bankoo la kuwo wo le nte kii jee, coodiroolu to. Kaatu n be miŋ ke kaŋ, i ye a loŋ kuwo niŋ i be a ke kaŋ i ye a kanu. N be keloo miŋ ke kaŋ fuwaaroolu ye, ŋa wo keloo ɲiŋ kanu le, every day n ka a enjoy le. Niŋ fuwaaroo miŋ jeleta doroŋ, nte ka sawuŋ ne ŋa n doŋ. Niŋ n dunta fuwaaroolu miŋ na kuwo to, ŋa i la kuwolu fintindi, n faŋ ŋa a loŋ ko jenkoo le be jaŋ, i be boyi kaŋ ɲinnu kaŋ ne. Niŋ wo fuwaaroo jeleta luŋo miŋ na a la right diilaa la, wo le nte la joo ti, wo le ka fisiyaa nte ye kuwo bee ti. Wallahi. Ɲiŋ ne ye a saabu n buka sii noo. A be daa wo daa, i si a fo Pa Modou, doolu ka a fo le Pa Modou mu naafikoo le ti, ɲiŋ kuwolu be daa wo daa, a si a faŋ samba jee. Ɲiŋ ne mu nte la dookuwo ti. I was born to do this job. Ɲiŋ ne mu nte la dookuwo ti. Moo wo moo Ala ye i so feŋ ne la, i taata i ye doo taa tu a bulu. Bari kana i taa muta Ala ye i so miŋ na a be diyaariŋ i ye, bari bakiti ŋaniyo bee la. Halaati, you know, i ka a fo bakitoo ɲaadii le faŋ Suruwaa kaŋo, ali m maakoyi baŋ. Tukuloori sii, Tukuloori sii dimbale ma, i ka a fo bakitoo ɲaadii le Suruwaa kaŋo la? I ye a loŋ bakitoo maŋ ke doroŋ bulu bakitoo, wallaahi, wo le fisiyaata sondomi bakitoo ti. I ye a loŋ moo doolu bi jee sondomoolu bakitita le, fo nte. Ok, ŋa, a ko ɲaadii ŋana. Halaati ŋana, ñun bugguñu halaati ŋana. So, wo le be keeriŋ. Definitely we are here to stay. So, wo le be keeriŋ. So, ŋa miŋ je jee, a kuwo ye n sila. Ŋa miŋ je jee, ŋa sombaliyaa le je jee. Ŋa miŋ je jee, ŋa fitina kurukuroo le je jee. Ŋa fondinkee moyi ka a fo, niŋ polisoo naata jaŋ, nte le foloo be wo polisoo kanatee la. Ŋa keebaalu moyi ka a fo ko, nte soŋ na bii, nte soŋ na saama, hani ye a tara Adama Barrow le ko ŋa a ke jee, m ba wulenke nte soŋ na. Fitinoo wulita. Walla m be miŋ ke la, governoolu, i buka i joo puru i ye sii i la ofisoolu kono. Governoolu, i buka i joo puru i ye saateelu duŋ ɲoo to. Governoolu, i ka ali joo miŋ na, alitolu mu regional authority le ti. Regional governor, wo le ye president represent in that region. President la lookaŋ kuŋo miŋ ti, wo le mu peace and tranquility, safety in this nation. So, muŋ na i naata turu governoolu te wo dookuwo la? Governor miŋ be Jarra sooma, problemoo be Nema, NIA le be governor wo governor office, SIS-o le bi jee. Wo SIS-o la dookuwo le, ɲiŋ ne mu i la dookuwo ti ka duŋ saatee kono, ka kisikisiroolu ke, ka naa ka i la governor ɲiŋ inform. In return, governor ye President Barrow kalamutandi, ɲiŋ ne be n na, a la minister kalamutandi, ɲiŋ ne be n na saatee to, Minister of Local Government and Land. Bari ŋa a fo ali ye Lamin Dibba. Moo miŋ ye a loŋ ko a ko niŋ ate ye a loŋ a te Barrow la dookuwo taa la. Ŋa a miira Lamin Dibba le wo ti. So Lamin Dibba ka a samba agriculture is a waste of time. Fo niŋ ŋa a je a keta le. N ko, ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa tooɲaa fo. Local government bee tiɲaata jaŋ ne. Ɲiŋ Keɲe issue miŋ keta jaŋ, Faraba issue, you cannot take local government out of it. You cannot take it out of it. Niŋ ɲiŋ kuwo be keeriŋ, Lamin Dibba bota agriculture le. Sorry, Lamin Dibba bota local government and land ne. A taata agriculture, a ye problemoo tu local government and land. A ye problemoo le tu jee. Ɲinnu bee mu problemoo le ti. You have mining problem. Ɲiŋ alikaaliyaa problemoo. Arijumaluŋ faŋ ka taa fooɲi le Mayok. N ko kuu doo le fanaŋ bi jee, but thank God, moo kendoolu, Gambia diŋ kendoolu, minnu ye a loŋ ko i maŋ ke governor ti, wolu le taata wo dulaalu to, i ye wo kuwo ɲiŋ solve, fo a ye a saabu wo moo fuloolu, wo saateelu sonta ɲoo la, kafu fuloo sonta ɲoo la, anduŋ i fele fitinoo banta jee. Muŋ na i na wo te ke noo la Kiyan Nema? Governoolu, i ye ali taa dookuwo le la, ali wuli ali ye dookuwo ke ali la dulaalu to. Ŋa a miira governor Mballow, kabiriŋ a be Brikama jaŋ, Faraba la issue starta wo le. I ye i ɲaa kaasi a la. I ye a downplay. I buka feŋ fo Adama ye. I buka feŋ fo moo ye. I ye a downplay fo kasaaroo keta. Nema issue naata. Tumandoo bi jee moo be ɲiŋ jiibee kaŋ ne State House, who is closer to Adama. Or tumandoo bi jee Adama faŋo be ɲiŋ jiibee kaŋ ne. Adama, there is a problem, problemoo le be Nema. Niŋ i la governor maŋ wuli a ye bo Jarra sooma, a ye bo Mansakonko, a ye wuli a ye naa Nema, a niŋ i ye tiɲaa ɲoo kaŋ, a jarita le a niŋ i ye lookuŋo ke ɲoo kaŋ, ka a je ko ɲiŋ problemoo ye baŋ. Bari ite tara la siiriŋ Jarra sooma. I ka leetaroo kii naŋ ŋa kaari le ke jee. I ye wo ke jee, ɲiŋ donnu maŋ soŋ. M maŋ a fo wo kaari maŋ ɲaŋ na ke la jee. Bari niŋ ɲiŋ doolu maŋ soŋ, hani moo dandaŋ maŋ soŋ, ite ye a loŋ ko fitinoo le be jee. Wo kaari i te wo bondi la jee de. Bari i ɲanta naa la saatee ɲiŋ to le, i ye feeroo ke, feŋ wo feŋ mu fitinoo ti, a kana ke. Ŋa ɲiŋ ne loŋ, mediation-oo. Gambia réew mi waxaale la, dañu war a waxaale. Ŋa a miira n ka ɲiŋ ne fo. Bari i be siiriŋ, n ɲanta foloo la miŋ na, i ka labaŋ wo le la. Niŋ luŋo miŋ na wolu ye ɲoo sepo luŋo miŋ na, wo luŋ ne i bi naa governor moyi la, a be diyaamoo la, a ɲanta foloo la miŋ na, a taata labaŋ wo la. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keriŋ. Faraba issue, biriŋ a be keriŋ, sand mining ɲanta stop la le. Bari i maŋ soŋ de, i ye a downplay de. Biriŋ moo faa keta jee doroŋ, i ko sand mining stop. Wo stopoo nafaa le saayiŋ? Moo faata le fo ka baŋ. So walla, n be mansakundaa kumandi la. Fo Adama ye a loŋ ne fo a maŋ a loŋ, Kiyaŋ Neema problemoo le be jee. Bari kafu doo be Kiyaŋ Neema minnu ye a loŋ ko i ye a fo n ye ko i taata le fo Mankamaŋ Kunda, waatoo miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow be liifoo la, i futata a la le i ye ɲiŋ kumoo fo a ye. Adama ye miŋ fo i ye wo lemu ɲiŋ ti ko, n bi naa muruŋ ne ali kaŋ ne, wo niŋ bii teema i ko Adama maŋ muru i kaŋ foloo. Lamin Dibba, itolu fanaŋ taata le i ye kumoolu fo a ye. Lamin Dibba fanaŋ ye miŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko, ate maŋ a loŋ nuŋ ko ɲiŋ ne be keriŋ, bari a bi naa muruŋ ne i kaŋ ne. N ko minister ɲanta faamu la le in their decision. Mansa, niŋ i ye decisionoo taa, i ka faamu i la decisionoo kaŋ ne. Mansa mu mansa le ti, mansayaa mu kaŋo le ti, wo le ye a tinna i ko authority, kaŋo loŋ. Bari mansa miŋ ye a loŋ ko i be a fo la jaŋ dunduŋ, i be a fo la jaŋ dandaŋ, moolu dammaalu be ɲoo la, ali te wuli la fo niŋ waatoo miŋ na a keta, n ko ali wuli ali ye ali la dookuwo ke. Ɲiŋ ne mu kuwo ti n lafita miŋ fo la. Nte la taa Faraba, n maŋ taa ka jiibee jumaa le boloo ta, n maŋ taa ka analyse baa ke jee, bari n taata miŋ na wo le mu coodiroo ti, ŋa miŋ je jee, n ka wo le fo moolu ye. Ali feeroolu ke, ali ɲiŋ videolu share, ali ɲiŋ share, authority ye a moyi, i si a loŋ ko niŋ a keta Neema fanaŋ. Hani moo baramata jee ɲiŋ kuwo la, n be n buloo coodi la i la le koteŋ, n be a fo la ŋa a fo mansa ye le, bari i balanta le ka n moyi. SIS nafaa mu ɲiŋ ne ti, secret policeolu nafaa mu ɲiŋ ne ti. Gambia, ali ŋa dookuwo ke, ali ŋa sabotaasoo bula, ali ŋa dookuwo ke, ali buka dookuwo ke moo ye, ali ka dookuwo ke ali faŋo le ye. Moo wo moo ye dookuwo ke ɲiŋ Gambia dookuu kendoo, i maŋ a ke moo ye, i ye a ke i faŋo le ye. Kaatu Gambia diŋo bee lafita miŋ ne la, moo wo moo lafita yiriwaa la. Muŋ ne mu yiriwaa ti? I ye diŋo soto. Niŋ i ye diŋo soto, i ka muŋ ne duwaa? Ite faŋ ye i diŋo tu jaŋ. Ite lafita ka i diŋo tu muŋ ne kono jaŋ? Ite miŋ ye a loŋ ko i ka duwaa tili wo tili, ite faŋ i diŋo ɲaa la, i ye i diŋo tu jaŋ. I ka muŋ ne tu i diŋo ye jaŋ? Wo le mu tooɲaa ti, walla wo ke maŋ doroŋ, baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, bii waatoo ye n so jaŋ ne la, baadiŋolu. N be daŋ na jaŋ ne fo niŋ Ala sonta, inshallahu rabbi, saama fanaŋ n be muruŋ na ali jaŋ ne. Daamiŋ ye a loŋ ko n be duŋ na corruptionoo kono kendeke. Fayiloo, coming weeks, coming weeks. Martoo be pempeŋ na, martoo be pempeŋ na. Ɲiŋ bankoo suuɲaaroo siyaata baake. Ɲiŋ bankoo suuɲaaroo siyaata baake, especially the civil service, from the secretary general to down. President Barrow ye i empower le saayiŋ, bayiri ate faŋo le niŋ martoo naata ko anti-corruption. A ko i ye wo le kacaa Mauritanie. Walla n be President Barrow maakoyi la le de, I'm ready de, I'm ready de. N be President Barrow maakoyi la le. President Barrow, let me help you. Billahi, let me help you. Fayiloolu miŋ be n bulu n na suwo kono, n buka haaɲi ka i tu n na ofisoo to jaŋ, n ka i samba suwo le kono. Fayiloo doolu bi jee, ŋa wolu ke bokisoo le kono, ŋa dinkoo siŋ, ŋa wolu ke wo to. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wo fayiloolu wolu. Ŋa fayiloo doolu taa le, ŋa wolu ke nilon kayitoo kono, ŋa i ŋoroŋoro. Ŋa dinkoo siŋ, ŋa wolu landi jee puru moo kana wolu je. Fayiloo doolu ŋa kunnee le wulindi, ŋa wolu landi jee. Ɲinaŋ ne n be fayiloolu tee la ɲinaŋ. Bari ɲiŋ bankoo le moolu kuriyaata, baadiŋolu. Si, UDP Lion Jadama. Toolbox, open toolbox. President Barrow naata le de. A ye nte empower le, nte fanaŋ be a empower la. Jenkoo be daa wo daa. Bayiri President Barrow niŋ message naata ko fight corruption. N te a bondi noo la 100%, bari n be a fight la le. Bari nte ko President Barrow, n be i maakoyi la le. N si a bondi noo le 100% ɲiŋ bankoo kaŋ. N be a bondi la le 100%. Fo niŋ n maŋ miŋ loŋ. Anduŋ niŋ miŋ ye corruptionoo je, A fo ntolu ye. Anduŋ niŋ i be a fo la n ye, daliila koyoolu samba naŋ. N be kisikisiroolu ke la. Niŋ ŋa kisikisiroo te loo kuutaa la, n be a fo la. Ntolu maŋ sila OJ ɲolu la, minnu ka a fo n bi taa kiitiyo la. Kiitiyo, jumaa le ye a mu kiiti dulaa ti? Kiitiyo miŋ mu ɲambi tabiriŋo le ti. Waatoo doolu i be n samba la kiitiyo la, n be gaɲee la, nte fanaŋ bi naa muru naŋ, n be ite samba la kiitiyo la, i be kuu ke la ite la. Bari n sunkaɲoo buka hani ka taa kiitiyo la waayi. A ka diyaamu le doroŋ kiiti, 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 a buka hani ka taa kiitiyo la. Sunkaɲoo. Ali nene ye sunkaɲa jumaa le je kiitiyo la? Yaya Jammeh la waatoo la, wo fanaŋ i ka semboo le lee i kaŋ. Haa, i ka semboo le lee i kaŋ. Anyway, baadiŋolu, n be daŋ na jaŋ ne bii, jaŋ dookuwo maŋ diyaa, bari fenkoo Kiyanka Maafoo le bi jaŋ, bisooli, i maŋ a je, n maŋ wo fenke la ɲaa wo ɲaa, bisooli le bi jaŋ. So, wo kamma doroŋ baadiŋolu, n be daŋ na jaŋ ne, Ala maa n bee niyo sii la, waati koteŋ na sooma niŋ Ala sonta. Ali naa teeri kanunteelu, n Pa Modou Bojang, miŋ be keeriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Why do we say the only name that matters in real estate? Well, let's see. For over a decade, we have changed the approach to property ownership. Not only do we provide you with the most ideal and prime properties in the Gambia, Senegal, and now Ghana, but guide you in the process, making sure that your property decisions matter, showing you where your investment will yield the best in any development project we offer. Property values continue to rise every day, and every day, Global Properties remains by your side to guide you with property solutions that fit and cater to your lifestyle. Global Properties remains the elite and most consistent, making it the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com and take the first step towards owning a property in the Gambia. Global Properties, innovative property solutions. Baadiŋolu, i naata le de, anduŋ ɲiŋ siloo duŋ, a te kuu kiliŋo loŋ. N ko ali ko karoo, karoo miŋ ye a loŋ ko a be bambandiŋ, a be fooriliŋ, anduŋ a daa be diyaariŋ wo le ɲaama. Ɲiŋ karoolu bota daamiŋ, wo lemu Spain bankoo ti. Bari niŋ a naata karoo le, i ka a fo miŋ ye tiles, n bee ŋa a loŋ ne Spanisholu, itolu la karoolu ka ɲiiɲaa ɲaameŋ aniŋ i ka bambaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu baadiŋolu, ŋa ɲiŋ jamaa baa samba le naŋ ɲiŋ kamma la, waati wo waati niŋ ŋa a samba a ka tariyaa baŋ na le. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita karoo la, fo jamaa jamaa sandiroolu loŋ walla fo kiliŋ kiliŋ sandiroolu loŋ, ali feeroo ke, ali ye Cerno Konte kacaaɲooyaa 3533517, walla ali ye Alhaji Kamara kumandi 7427578. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu karoo ti, karoo miŋ ye a loŋ ko a bota le naŋ Spain bankoo le kaŋ. Anduŋ niŋ a naata, a buka loo, a naata ɲaamiŋ a ka baŋ wo le ɲaama. Walla ali ŋa n bori nuŋ janniŋ a be baŋ na n kooma. I be ali daamiŋ, wo lemu Nusrat Johnson ti, Bundunka Kundaa la Jaameŋ Baa bala. Ali ŋa n bori janniŋ a be baŋ na n kooma.